menu for today in Taytay, ah. Pakbet, paksiw na tulingan, at saka estopado, pork estopado. Oh, ang sarap ng chicken express, oh. Namula-mula sa angang, oh. Ang sarap talaga, oh. Saka may giniling pa, oh. Saka sinigang na hipon. Okay guys, come back again, ha. Mamboni, oh. mga ano daw guys, mga una. The CEO and owner of New Tapis Plus Cafeteria, Ma'am Bonnie. CEO. Okay. Okay, may pang-almusal, egg, saka pancit. And the Master Chef, oh, Sir Alan ang kumakain. Master Chef, yan. Master Chef. Yun, no? Saka, in the kitchen, no? Carlo Boy Tapang, oh. Sumitira, ano kasi, no? Ayos talaga, oh. Ayos, oh. So, yung malapit sa ano, ah. Sa Taytay area lang, guys. Taytay area. CW Home Depot, Taytay.